সেইকাৰণে DC permission দিছে আচলতে, সেইকাৰণে নধৰে। আপোনালোকে ফোন কৰকচোন, আপোনালোকক ৰিচিভ কৰিব। মই টেলিফোন কৰি আছো ন। ফাংচুপি। ছাৰ লগতে এইটো ল'ব, এইটো মই নকৰা নহয়, এইটো। কৰিছো, তেওঁ নধৰে এতিয়া। এইটো তাৰমানে পাৰ্মিশ্যন দিছে, এইটো তেনেকেহে হয়। ফোন কৰিছিলে। আমিও কি RTI মাৰিব লাগিব আৰু DGP সকলৰ যে পাৰ্মিশ্যন কৰিছে নে নাই, আমি RTI মাৰিম এতিয়া। যদি তেওঁলোকে পাৰ্মিশ্যন নাই, দুখটো আমিও তেতিয়া কৰিম। আপোনালোকে মাৰক, সেইটো আমি একো মনত বহি পেলাই। যিমান প্ৰগ্ৰাম পাইছে, কিন্তু আমি নাই, এতিয়া চব হৈ যোৱাৰ পাছততো আমি কেনেকে কেনচেল কৰিম এতিয়া? আপোনালোকে আজিৰ কাৰণে খালি আমি কেনচেল কৰিম, আমি কেনচেল কৰিম 1 ঘণ্টাৰ পাছত। দেই। মিটিংটো কেনচেল কৰিম, অলপমান মিটিং কৰি পেলাই মিটিংটো আমি ভাঙি দিম। নাপালেও মানে এনেকে কৰিব মিটিং আমি ভাঙি দিম 1 ঘণ্টাৰ পাছত। ছাৰ, আপুনিতো জানে, ছাৰ, আপুনিতো অলৰেডি পাই আহিছে। আপোনালোকে সেইটো ৰিপৰ্ট কৰিব, ছাৰ, আমি 1 ঘণ্টাৰ ভিতৰত ভাঙি দিলো বুলি কৈ দিব আপোনালোকে। কি দিগদাৰ আছে? ভাই, কি নাই, ছাৰ, কি নাই, ছাৰ। ছাৰ, আপুনি জানে কাৰণে আপুনি সেইকাৰণে আপোনালোকে জানে কাৰণে মোৰ পৰা শিকক। আপুনি যদি, মইতো, যি হ'লেও মই যিমান হ'লেও অলপমান এক ধৰণৰ IAS officer বুলি সকলোৱে জানে। মোৰ নিচিনা হওক না আপোনালোকে। ছাৰ, এক্সেক্টলি, সেইকাৰণে ছাৰ আপোনাক কৈ আছো। সেইকাৰণে মই আপোনাক মইতো একদম নতুন হয়, নতুন অফিচাৰ। হয়, জানি। কিমান বছৰ হৈছে? মোৰ ছাৰ, 2.5 বছৰ। মাত্ৰ প্ৰথম প্ৰবেশ্যনেৰী পিৰিয়ডতে আছে। সেইকাৰণে ছাৰ, আপুনিতো চব জানে। Sir, kindly sir, আজি আমাক, মানে, আমাৰ ৰিকুৱেষ্ট 1 ঘণ্টাৰ ভিতৰত আমি একদম ভাঙি দিম বুলি ক'ব। লাগিলে লাঠি অলপমান এনেকা কৰক। সেইকাৰণে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, ছাৰ, কাইণ্ডলি আজি মানে আপুনি যদি নিজে এবাৰ পাতি লয়, তেতিয়াহ'লে একো প্ৰব্লেম নাই। খালি এবাৰ face to face মানে কোনে মাৰিব? কোনে মানিব? সেইবিলাক চোৰ। চব মাটি নাগাবিলাকক বিক্ৰী কৰা মানুহ এইবিলাক। সেই পাব্লিকক ফ্ৰীডম নিদিয়া নিচিনা হৈছে। আপোনালোকে কি বুলি ভাবিছে? ইয়াৰ গোটেইখিনি আমাৰ বোকাজান এৰিয়া। আমি মাইনৰিটি হৈ গ'লো বোকাজানত। নাই, নাই, কেনেকে মাইনৰিটি হ'ব, ছাৰ? আৰে, আপুনি নাজানে। আপুনি ক'ত আমি হিচাপ কৰক, বোকাজান কোনে মেজৰিটি? বেংগলী আৰু বিহাৰী ইয়াত মেজৰিটি। কি আপোনালোকে নাজানে নেকি এইটো কথা? হয়। তেওঁলোক আকৌ বাঢ়ি আছে তেওঁলোকে। এই 1,60,000 NRCত নাম নাই। ইয়াত চব ভৰ্তি হৈ আছে ইয়াতে। এইবিলাকতো চব বিদেশী। এইবিলাকতো যদি আপুনি এখন ৰিটেন দি দিয়ে, আপুনিতো CM মানে ৰিটেন দিয়াটো বহুত বাৰ দিলো, ৰিটেনটো। ওপৰলৈকেওতো দিব পাৰে, ছাৰ, তেনেকে। বা, ওপৰ নহয়, ক'লো নহয়, UNOলৈ দিলে আৰু কম, কিমান ওপৰ বাকী আছে? পৃথিৱীততো তাৰ ওপৰত নাই আৰু। UNO। আপুনি যে কৈ আছে NRC নাম নাই, কিবা নাই, এইটোতো চিম্পল মেটাৰ এইটো। আপোনাৰ চিম্পল হ'ব পাৰে, আমাৰ কোৰ্টত এটা FT কোৰ্টত যদি কিবা কৰে, কেছ আছাম গভৰ্ণমেণ্টকে একো কৰিব পৰা নাই, আছুটোকে একো কৰিব পৰা নাই। চিম্পল কৈছে আপুনি। চিম্পল কৈছে। আবছু সকলে একো কৰিব পৰা নাই। কি আবছু সকলে একো কৰিব, আপুনি জানে নে নাই কোকৰাঝাৰ কি হৈছে? কোকৰাঝাৰ আপোনালোকে, মই town committee conduct কৰিলো। নজন বেংগলী জিকিছে, দুইজন বড়ো মানুহ কি জিকিছে, কি কথা? আপোনালোকে 34% BTC এৰিয়াত বড়ো মানুহ। ছাৰ, কাইণ্ডলি আজি কেনচেল কৰি দিয়ক, ছাৰ। আমি কনষ্টিটিউশ্যনটো মানিব লাগিব, সেইকাৰণে আমি মিটিংটো অলপ পাছত আমি শেষ কৰি দিম, ভাঙি দিম। এতিয়াতো আমি এইটো পাব্লিকে কথা কৈ থকা সময়তো পুলিচে আকৌ ধৰিব নোৱাৰে দেই, এইটো আৰ্টিকল 19 আছে। Thank you, thank you, thank you. Solar power project go back! Go back! Solar power project go back! Go back! Go back! Inqilab Zindabad! আৰু সেইটো যে এইটো compensation hungry party, compensation hungry party। ইয়াত নাগাসকলক মাটি বিক্ৰী কৰি থাকে আৰু সেই সেইবিলাক পাৰ্টি এতিয়া বংগ সেনা আৰু বিহাৰ সেনা আণ্ডাৰত আছে। বংগ সেনা, বিহাৰ সেনাসকলৰ হুকুম মতে তেওঁলোকে আমাৰ মিটিং ইয়াত পাতিব নালাগে বুলি কৈছে। কিন্তু পৃথিৱীত কাৰ্বি আংলঙত, ইণ্ডিয়া, গোটেই ভাৰততো বংগ সেনা Lasi Karbi arat aphan ke alang chinghonvek nangji. Non alangli dak thirthi pen jodi non alangli masi dak recho atenglo mati, alangli ke dak sor Karbi atum aphan ke chinghon nangji pulo. Non itum haladak alang nangpudun atovar do. Sitame alang kopilo kedo joi. Haladak EM kachebai do sitame haladak chini. Rongtara Karbi Anglong pen puke hadak Howraghat homosti ke haladak do. Haladak kopi pusi kedo joilo. Lake alangli hala non la EM ajoinelo. Lahai arpu kelongji ajoine si non alangli lahai alam pangdakdedetlo. Je nelitum aphan alamthe pangdak do, je haladak atum bole compensation cho-en do pu. Lasi komatsi compensation cho-en do ma, laso ko-an amonit si compensation kelong ma, ko-an amonit si sakori kelong ma, laso list nangtum along do pute nangpaklang ho, pherangke angno along. Nanglitum sita bai arjutha. Lasi nelitum dak pachobai alam kali. Jodi nanglitum jodi nelitum nangthan dak pachobai pute vang ho. Vangra haladak nanghumritha, nanghumritha nanglangtha. Hadak kheti ave pu. Ningkan 10 kheti ave pu court along latum agreement chetok do. Haladak sitame Karbi amonit do, banghini latum along kecharidun do. Lasi latum si tangka van si rat atum aphan ke Karbi arat aphan ke chungthui mesen mati. Chungthuidetlo. Haladak nelitum aphan lason lason sakori nangpilavi pulo halatum ke ahok te ahoklo. Lasi haladak ke sakori kelong Karbi pen ke bang thom vet. Pi sakori lo, lata security. Monthly ko-an 9000. Karbi pen bang thom vet, anpen kengsang banghini vet, totally bang pho vet. Nelitum ako hadak Berhampur homosti MLA Jitu Goswami pulo, bole ladak ke lake, ladak ke son alongle, ladak ke bole lake, ene lapu, kebi tang longle, kebi thap longle. Lasi haladak ke jodi solar project nelitum bohailo pulote, rat aphan kemesenji aphanlo. Adon tin aphan ta nelitum solar light piji, lake mane free lo lake. Tangka ta pinanglo. Lason anlo la, lam kini, non nelitum haladak kemanghu meme alamthe ke, haladak lason nelitum hala, men la nelitum aphan ahok atovar nangthanpon abang ke nangchungthuiji abang nelitum chininedetlo. Nelitum ke bihek man hatum alam arjulo, ahoklo, ahoklo pulo, dunbomlo, amat non ke nelitum aphan ke avelo jo. Bhiti alongle anta namjari laplo. Nanglitum lake vangra, nanghumritha, jodi apor do pulote. Lasi, non nelitum dak kevangthe alam ke lalo, je dak lason arjulongsi APDCL solar power bohaiji pu nelitum, latum pen chingkilo la, Jayanta sir atumsi nelitum aphan ta, batai ko-anlo ne nelitum aphan jail nangkepon. Jail nangkepon alamthe ke lapulo, tangka. Dei, non nanglitum rat atum aphan ta tangka he, komat me jodi chepangtang abang do pulote tangka lo lahan ke. Nanglepon chekpo, jirpi jirpo do-an nephan tangka alam nangpu pulo, ne en-e detlo. Athema ne ke rat nangji, anpen longle phelang nangji. Non ne tangka do chokche chokche, rek rat ta do nangji. Rek rat do chok ta chokche, longle phelang ta do nangji. Jo laso ajoine si ne tangka en-e. Nephan ko-anlo, first nangponle 10 lakh. Second bar nangponlo 20 lakh. Lake kroikre ajoine nephan 2 ma. 2 ma ta ladak Nagaon court along ta nephan hiri nangpipe. Hiri ason hehokpi pu la. Bail. Bail nangpipe. Ako High Court la Krishna Gogoi la Jayanta Gogoi atum la kadokave atum ladak, latum do-an si kini nangpajoklo. Ako ladak an lapulo Rongtara arat komat me kepajok atum aphan do-an ta aphan ta la-anlo je kepaphere je nangtum sitame haladak hiri dundari. La-anlo. Netum alongle netum alam pu la-an si mane kipulo lasi. Maju anta pajok dundari pu. Sitame latum nang-arjap dunthip ajoine non netum ladak non nanglitum aphan nangchethan longloklo. Lasi non netum photanglo, photanglo. Lasi nanglitum phonangne pu aphansi non netum pherangke angno non nangpachini. Ako latum keklem alam ke lapulo. Latum rat aphan ke keningje ason keklem ason. Non hadak netum Karbi Anglong along 5 bigha pu isi kipi do, nanglitum ta chinilo. Lasi netum halatum ta longdunde. Lake jon man han pi krai krai lo netum aphan ke ave. Tiri pho pho he. Lata avelo. Ako non la Bosundhora ahut ta netum ek ahut ta longdundelo, dui ahut ta longdundelo, tini ta suli thulo. Bosundhora pu hala plains pen kipu do. Lata apply dunlo. 2G longle ta avelo pu, hiri ta avelo. Kintu 2021 hala netum la Congress pen la kipudun Debobot Saikia pu he. La nedak Mikir Bamuni alongle hala Bidhan Sabha along la assembly along pudunlo he. Je hala Mikir Bamuni grant along alongle, Karbi pen Adivasi kedo alongle he. Ko-an amonit si patta do ma ko-an amonit si ave. Latum kipu kedo pu, company atum ke ave pu. Lasi ahok ma ahok he ma pulo, lasi Jugen Mohan pu, inut, lasi BJP pen inut kacharipon, lasi keningjedunlo, je haladak 84 hiri adon phar amonit atum he do, raiti khutian pu alongle do. Do, lasi lake non Bosundhora alongsi latum aphan ke namjari ke kuri aphansi kipilo pu. Kintu netum klemdamlo. Kintu ni ko-anlo, nithom vet, ade nepi, 30, 30, oh, 29, 30, 31. Ha, la-an adin nangpicholo, la-an mi ke offline kuri chalo. Netum online pen apply nangji pulo, online pen kurilo, kintu Mikir Bamuni ground along location along ke off. Netum ako lapu hapuna do Inglong Ari, Tuji alongle pu. Hala dak ta Sumuha Sa Bagisa pu dei. Halaso alongle ta netum lata apply dunlo, batai hini lo non pen, non ta reject lo, nai kuri. Lasi latum halaso alongle ta lata, la CM la netum la plans pen, Himanta Biswa Sarma apeso si hala dak kenam bup. Lata arjulong phri phri lo. Laso apotong netum ke mathalo lata, ako hiri poma, lasi netum aphan an, komat ma la rat atum netum la na MNA chetha apot nang cancel en ma, lata joi joi pen dak matha dokoklo. Athema matha nangkoklo, athema ekbar netum ke vote tanglo. Lasi aphi ta matha meme lo he. Lasi non netum la Karbi arat do-an aphan ta netum choningrilo je nanglitum, je netum la hadak ke vote tanglo, vote tanglo, dak phodari. Hadak netum aphan la-an lo nangkipu, sakuri ta nangpiji, lason ta nangpiji, lake chobai lake. Ene latum ke kosonlo latum ke aphu kejangji aphan. Je ke koson ma netum arong haladak si netum ke chini veklo. Ako haladak sok poisa si ko-anlo. Lason company 25 bosor si biji pu. 25 bosor pen laso inut along ko-anlo chiri si along 15 mun. Mon 15 le he. Mon 15 ke hadak longle pote mon 12 adam. Mon 12 adam pote ko-anlo chiri si along. Laso poisa ateng lo. Mane emon along jodi 500 pote, 500 re lo, 600 pote, 600 aro laso aro pensi la November, October malom anke la account along pachethapo pu. La-an lo. Ako netum aphan an nangpu je hiri 50 bigha ta extra nang nangpiji pu. Lata nangchechaklo, lata avelo. 20 lakh tangka rat aphan nangpiji pu lata avelo. Mane sob pachobailo, isi akam ta success si. Lasi non hadak netum kesung ke lalo, bhiti along le anta non anta netum nemen ta chevan longle lang. Lasi netum case ta chijuji bomlo. Case ta non ta suri bom lang. Ako netum aphan la-an lo case nangvek, netum aphan sob murder case. Ekdom 13 ta dhara nangkuri. Netum aphan ajo vangsi, hum 12, hum 12 agari vangsi police CRPF ekdom tan gute nangkero rong sor nang ne polabi pu. Netum rong sor ke phera dhobe kat elo. Netum ke kat ke. Atum netum pap kam choklem kali. Emena longle ajoine si arjap thi. Lasi nangponlo. Nangponlo thang alam elo hadak ke poisa alam lo khali. Poisa alam nangponlo je nangtum chesong nang elo, laso longle poisa ke nang endenu. Netum ta nangtum ajoine nangdukdun ai lo tho. Amat netum ta pulo pilo, sir, netum ke dak keduk arat. Netum ke longle pen nangpijer po, netum kopilo kechoklempo. Jo laso alam lo. Lasi netum ke longle ason ke othek the. Pusi hadak netum mane chesong nang ante che arjap thik la. Lasi netum court aphan ta ining chethe do, mo netum aphan ini si hole ini si netum aphan nangpahaiji puke. Lalo, pherangke angno ke nangpachini.